Дзӕуджыхъӕуы Кировы уынджы зӕххы бынты цы ахизӕн ис, уый цалцӕг кӕнын райдыдтой. Фӕстаг хатт ма дзы арӕзтадон куыстытӕ цыдысты дыууын азы размӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы сног кӕндзысты асинтӕ, рухсдӕттӕн системӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма саив кӕндзысты йе ддаг бакаст дӕр. Зӕххы бынты ахизӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, цы дуканитӕ дзы ис, уыдоны хъӕппӕрисӕй. Уыдон сӕ курдиат балӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисмӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрцыдысты уынаффӕмӕ, зӕххы бынты ахизӕн иумӕйаг тыхтӕй кӕй рацараздзысты. Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ахизӕнӕй ӕрвылбон пайда кӕнынц мингай адӕм. Уый тыххӕй хъуамӕ уа зылд ӕмӕ аив. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕндзысты фӕззӕгмӕ. У нас до конца работ осталось около полутора месяца. Планмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ фӕуыдзыстӕм сентябры кӕронмӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ йын йӕ хуыз бынтон нӕ аивдзыстӕм. Зӕгъӕм, асинтӕ не сног кӕндзыстӕм. Чи дзы ис, уыдонмӕ базилдзыстӕм. Сабырдзинады фӕзӕрдыгӕй ныххизӕн ӕмӕ Кировы уынджы рдыгӕй схизӕнтӕ уыдзысты иухуызӕн.